ake ngibingelele bazalwane egameni lika Jesu. Hlanganyelani nami kuso sifundo lesisha uNkulunkulu asibeke manje elwimini lwami. Namhlanje ke ngidawungenisa singeniso kuphela kwalamuhla. Sihloko sethu ke sithi tincwadzi letiya emabandleni lasikhombisa. Lokho sikuthola kuSambulo chapter 1 kuya ku chapter 3. Legama lethi sikhombisa lisho kuphelela kwaNkulunkulu, kuphelela kwemsebenzi waNkulunkulu, kuyabe kuphelelisiwe kusebenza kwelibandla laKristu egameni lika Jesu. Ngikhumbula Jesu nakakhuluma esiphambano nathi kuphelele tetelestai, kuphelele. Bantu abakethu ake ngikhulume kanjena, letincwadzi letiya emabandleni lasikhombisa akukusho ukuthi incwadzi le physical ongayithatha uyimikise kulelo bandla, but liBhayibheli kulesi sikhathi likhuluma about the different periods of the church, kusukela ekuqaleni kwalo kusungulwa kwalo ngumnikati walo Kristu Jesu kuze kube akusekubuyeni kwaJesu Kristu. Litawuguquguquka kanjani, litawushintsha njani, la litawufike likhule khona, la litawuhlushwa khona, la litawukhululeka khona, the different times, the different periods of the church. Usinakakhuluma ke Johane lana athi Jesu wamkhombisa tinkhanyeti letisikhombisa. Tiyini letinkhanyeti? Tisho kutsini tinkhanyeti? Letinkhanyeti tisho the pastors of the church kuwo onke lama periods kusukela ku 31 AD kuze kuyawufika ekubuyeni kwaJesu Kristu. The pastors of the different churches of the different times letinkhanyeti timeleleke labelusi baleli bandla laKristu labamnengi labathi inhlobonhlobo. Lokunye la kushoko Johane egameni lika Jesu uthi ngase ngendluliswa emkhathini wetibane tegolide letingu7 lesithi 7 candlesticks, 7 golden candlesticks. Tiyini ke letibane letisikhombisa? They represent the church. Ngileli bandla ke la Kristu la khonjiswa lona njengoba asho Matthew 5 verse number 14a athi nine nikukhanya kwelive nisibane saKristu lesibekwa etikwelitafula egameni lika Jesu. Ngakho ke emasters labo pastor laba hall balamabandla, but the candles ngileli bandla licobo lwalo. Uthi ke Jesu ke ubakhombisa ke Johane lokho ukuthi kutawusebenzela kanjena. Ake ngene lana ke bantu abakethu ngokusheshsha. Leqala libandla lesiniketwe lona libandla lase-Efesu. Siniketwa sisibonelo noma isimbolo yelibandla lase-Efesu. Lelibandla ke libandla laKristu, sikhathi period yelibandla laKristu kusukela ku 31 AD kuya ku 100 AD. Liyawube linjani libandla laKristu at that time? Unake lokuthi ligama lelithi Efesu noma ke Ephesus, it means desirable, and desirable to whom? To desirable to God. Libandla lalilihle ebusweni baNkulunkulu, lalithandzeka ebusweni baNkulunkulu, lalimkhonta uNkulunkulu, lalitinikela ekusebenzeni uNkulunkulu, liphambene nekwenta sono. 31 AD to 100 AD libandla laKristu lalimthanza uNkulunkulu, lali desirable. Kepha ke laselilandzelwa libandla lesilibita ngasimuna noma ke iperiod lesibita ngesimuna, the period of the church between 100 AD to 313 AD. Kuleso sikhathi leso leli bandla lalihlushwa kakhulu. Legama lelithi simuna lisho ukuthi sweet smell, an aroma, liphunga lelimnanzi. Kulali bandla laKristu laligcilata, lihlushwa, libulawa, liqinzetelwa, lijike emabhubesini, bashiswe ngemlilo. Kepha leli gama lelithi simuna lisho ukuthi sweet smell ngoba leli bandla kufanele silalendiwa umhlatshelo kuNkulunkulu. Lenye iperiod yaleli bandla laKristu siyibita ngaPergamos, incwadi leya ePergamos. Lesi sikhathi ke sa 313 AD kuya ku 538 AD libandla laKristu lalikhululeke ke khona, lithandzeka khona. Leli gama lelithi Pergamos lisho ukuthi elevated. Libandla laKristu laliphakanyiswe njengendzaba, libekwe lapha etulu, lithandwa noma ngangibani kangangokuba ngisho
bo-empire Constantine bathi bemukela Kristu bathi nabo sebalijoyina ngoba wonke umuntu wayejoyina angahlushwa ngumuntu egameni likaJesu. Lilandzelwa ngilenye iperiod lesiyibita ngaThiatira, iThiatira. Leli period leri ke bazalwane lusukela ku500 AD kuze kutawufika lamuhla. Leli bandla leli lesithi it is the papal church, lisikhathi sabo papa, ilapho libandla lithutsele eRoma, tikhathi te-Catholicism la emakatolika asephethe libandla la Kristu egameni likaJesu. Lilandzelwa ngilenye iperiod lesibita ngeSardis, liyincwadi leyayibandleni laseSardis. Lelo ke lisuka ku1500 AD kutawufika namhla silibita ngekwekuthi i-Reformation Church. I-Reformation isikhathi se-Reformation ngileti khathi la kulungiswa khona konke lokurong lokonakele egameni likaJesu. Tikhathi tabo Martin Luther, tikhathi tabo John Calvin waseFrance, tikhathi tema monks, tikhathi tabo William waseHolland egameni likaJesu. La kwakulungiswa khona kuqandula kwelibandla egameni likaJesu. Lilandzelwa iPhiladelphia. iPhiladelphia bazalwane leli gama lisho ukuthi brotherly love, libandla la Kristu lalithandwa kakhulu. That is 1844 kude ufika manje lithandwa libandla la Kristu, sekuphelile kuhlushwa kwalo egameni likaJesu, kutsandzeka kakhulu. That is the beginning of the end times in Jesus name. But the last letter was a letter to the church of Laodicean egameni likaJesu. That is 1844 kuze kutawufika manje likhathi segcina kuyiperiod yegcina yelibandla la Kristu egameni likaJesu. Leli gama lethi Laodicea lisho the judgment of the people. Sikule period la sithi khona is the judgment of the people. Lo sivuvu akhafulwe nangabe asivuvu. Umuntu kufune aqaqe noma uyashisa noma uyabanza egameni likaJesu. Sitawungena ke nani bazalwane kahle esifundweni ngasinye ke manje ngayinye iperiod siyicacise kahle egameni likaJesu. Ubusisekani.